Só tor kemor babote, tor kemor babote ki soler, ki no soler, ekká gorí añára kessú hosá na, tor babote añára kessú hosá na, añára Ruáingar babote kessú hosá na, tor fuañijjar bondúr babote kessú hosá, tor azzur babote hodún añára kessú hosá na añáráre. E híndilla hodún añára hotá hoóde, íballa estemal no, say something plus other words, say something plus extension ere no, e házure zará hámaka video re share gorí dibo na, zará saiyó tará hámaka video re definitely hámaka share gorí dibo na asé. Ok, sain dóri céc foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ei yántu uggwá baiththár sáñte beci brave ga, spoken English asé ni, hás gorí, structure di cúndor só onora, say something plus other words. Say something bade uggwá oinno ekkán word táibo no, say something bade ekkán sentence bútore. Say something bade ekkán onora lamba extension eri no. Say something bade ekkán onora lamba banai fariba. Say something ibá bade hoó kessú, tor babote hoó, tor babote hoó, tor mar babote hoó, tor bair babote hoó, tor dóro Ruáingar babote hoó, kessú hoó. La añára hotá híndilla hoóde íballa bóle solbo no. Ok, añára híba say something plus ki aibo, ekkán sentence aibo, no extension eri ekkán no, ekkán other words, oinno word eri. Dóile añára ibáre example hísabe sai, dóile hokkán example banai dahái na. Dóile number one or mazé añára híndilla hoói, hoó tor babote hoó gele, say something about yourself. Say something about yourself. Tor nizor babote, tor nizor babote añára hoó kessú hoó. Say something, kessú hoó. About yourself. Tor nizor babote añára kessú hoó. Hoó, edilla. Tor mar babote hoó. Say something about your mom. Say something about your mother. Say something about your mom. Tor mar babote kessú hoó. Ar hoó zaile tor parents or babote kessú hoó gele, say something about your parents. Say something, kessú hoó, about your parents. Tor parents or babote, tor ma babar babote kessú hoó. Say something, kessú hoó, about your parents. Tor ma babar babote kessú hoó. Ar endilla hoó zaile tui tor fuañijjar babote, tor best friend or babote kessú hoó na gele, say something about your best friend. Say something about your best friend. Say something, kessú hoó, about your best friend. Tor best friend or babote kessú hoó gele, say something about your best friend. Ar endilla hoile tor imor babote, tor relation or babote, tor azzur babote kessú hoó gele, say something about your im. Say something about your im. Kessú hoó tor imor babote, tor ekkán azzur babote, tor imor babote, tor ekkán relation or babote kessú hoó na. Say something about your im. Zane? Aró zane añára hoile halotor babote, tor halotor babote kessú hoó. Say something about your situation. Say something about your situation. Kessú hoó tor halotor babote. Say something about your situation. Hoó kessú, tor halotor babote kessú hoó. Aró zane añára engori zaile tor babote hoó. Say something about yourself. Say something about yourself. Hoó tor babote. Say something, kessú hoó, about yourself. Tor nizor babote, tor babote kessú hoó na, no hoó ya? Aró añára endilla hoó zaile tor kemor babote kessú hoó na. Say something about your camp situation ba tor camp situation or babote kessú hoó, kemor halotor babote kessú hoó. Say something, kessú hoó añáráre, say something, kessú hoó about your camp situation, tor camp situation or babote, kemor halotor babote kessú hoó. Engori bela salman házur cúkuriya, lamba no, inshallah, hámaka video re share dóna cúkuriya, hámaka share de tara share gori diba de, ekzon hañse. Thanks for watching, inshallah. See you next.